Tātou tele toi whaia inai. Nā se te mi muli muli a lata mai nai whaia inai. Le ai a. Ia pēnai whaia inai ia langa tātou. E le stama fusun sau nei ta u le ai masono whaia ina ala no uloan whaia. Ole tamal mantonu uan mafuanga voina ia lai no uloa. Sau nei whaela na whaatanoanga le te ona whaelea o ana fusuanga o mana manu manoa ai mea tu i oti. E le whaia ina, e le e musu e tau. Unu minga, sao ai musu tangata e tau lan whaia ina. Ai lai na te langona, amene, Na e na te langona, lai na te langona e whaia ina. E le ngata lan whaia ina i fusuanga, e whaia ina fo ilo na o langa i lumo le atua. Ai whaftai le atua le nei tai au ili nei foi whiaua o mai le atua mō tātou. A wawa ai ili tātou mawtang. A oestanga te voi te mai taua e te wawa ai au whaso solo a le swing o fōringa. Amen. Mai le titi voi te vai atu au whaso solo ana matua. E i wafo inai whapea se stem si u matua asi tama. Whaso solo matua asi tama. Ia po si teine voi. Ia po se lo matua fo. E lo matua swing o fōringa. Mana tua ile tala al whaiwhi au o mangeo. Il whātuunga le kālesian o aluai au kilang. O te mantua pēr whaiwhi au lea, e ngoi a suawhai a lala, ia ulava na. Na aluai mangeo i luma whailan tala i teimi launga. Umal whaunga nina luole po se luata. Whawaa whalelei, e umale lima tausangan luole tue tūl whaata tilo luata lena pue. Tua ese au amatan mangumi lua fōringa. Whaatolo na matua, amene, e ia swing o leolanga. Ai ole mea tātou te oli mawhia whiai. O le swinga le tasi na whaia le atua i a tātou e ala i a Iesu. Amene, E le ma whaia na suia. E le ma whaia na iai se swinga. Le angai whai maitus pa ia o Iesu e le liu ana na whima le so. E o le whawawau. E tu maua winga ia o Iesu e le mwhain suia. Ma winga vo ia tauna wha o ai o tātou wolanga. Amene, Whaftai la ungal vai aso lea. Sa ulangona lo fia i le whamaoni o le upua le atua. Leanga o le vi inga paua le me i loa ai whaali ai le mana o le atua. O le vi o le nuu o le atua. E ala lava i le usta i le atua mwhatununga le atua. Na lato vi ai le pā, o le pā leo i e riko e iele tala. Pe ofi alta avale lunga. Amen, I le lautelei. Ai le aia se mea na tui ai le tui en ki kapila mangi mea voinga i pomu. Na le vi inga ai solo le pa. Amen, Paua le vaenga o le olanga whai tangata na i loa leo le matautia. Ai vai leo le matautia le atua. Whaftai i le atua. Whaftai fo ia oe lo fia i le atua. Ia ai tato whaalongo i le upu le atuspa ia sau. Mawhau whapo le ase pese usu.
Nono moinga o le sitaimi o te le toi tau mawhau fua ni pesi. Wau ta valvali mai tau whalongo mai lo le pese le wa leva le o toi usua. Amen. E le toi whaia ina tātou. Amen. E whafofonga la ma tātou whalongo nongo pia whaia o le tangata whaia ina so. E le lei pia whaia te le whaia ina nafi. Amen. A leo tātou pepese nei tātou te le toi whaia ina ai. Tangata wa ia Iesu e le toi whaia ina. Amen. Praise God. Le whati nonga o lo langa e te le toi whaia ina. Amen. Pea whaia whatino o lo langa e te savali. Muli. E tusa ma me whetalai mai ele atua e lo langa. O le winga le altala tuspa ia. Ai matua whalongo mga wai le upo le atua. Ona manuia le o la walu e manuia lau fo'i mai. Anga sos tangata la vai alu lunga le whatonunga. Toi savali mai fo'i mai le whatonunga. E o manuia le me alu iai. E toi fo'i manuia mai fo'i. Amen. Langa le upo le atua e leo ai tātou. Amen. E whaasino le mea tātou te whio ai. A vea la tātou. Wapepo ua, toi tia wapea ua la vai le pese tau mai ele whea au mole nei aso e tātou malolo. Amen. Ia ai, e ui ana malosi lau amen. E su ea lau tusi le. Su ea lau tusi Eperu. Walanga le mea le pito siling ta ua le o tele mai la amen. Su ea lau tusi le Eperu mua. E ia isi tangata e wapea. Tatu wo tope. Ngo whalongo e tala lea i to tonu o le whalutanga. Aku wo tope. Tope wha pupu fo ilanga lea i kai misa o lapi. Ia pongi fusuanga. Kasi ngā whaia inga. Amen. E tu sa peru le loto ai aru wha tope. O le magua whaia inga. Amen. Ona olai e nofo fua wha tope. Olai e mea lai mawhau e fia alu iai. Fia manao ai. Le mea ua whaasili lunga i le olanga le jangata. Tusi, tātou tusi Faitau le Eperu mua. Praise God. O le whai upu mua ia o le sfulu tolu. Ia ai alu le whalena e tango le Faitau. Ai o le ultala o le tātou, o le whiaua le atua mo tātou le neitai au. O le silisili ese o Iesu. O le silisili ese o Iesu. Lona winga iei loa nisi me te wha mua lo wolanga. O le silisili la Iesu ia oi. Amen. O le silisili ese o le li o Iesu. O le tato matua, o le whai upo suman tolu na e ngata ile tusil na e le tato Faitaunga. Tus Faitau. O ia o le popula o lona mamanu. Ma ua tusa lava maia. O lo whātu mawina e ia mea umalama i lana fionga mana. Na ia whamamaaina e ia lava tātou ngasala. O na nofo ai lea o ia i le tūtau matau. O le silisili ese o inunga. Na ufale mai tono whalango mai le tau tinonga au sele. Ia. Whai upo su tolu. Whai upo e tolu. O ia, whai upo e tolu le Faitau. Whaftai au sele. Kasi lau me sao. O le whai upo e tolu. O ia o le popula o lona mamalu ma ua tusa lava ma ia. O lo whatu mawina ia mea umalama ilana fionga mana. Na ia whamamaaina e ia lava tātou ngasala. O na nofo ile o ia ile tūta matau o le silisili ese lunga. Pēno whātua te no maua maile tau tino ngau sele pe fōringa winga whapea wa na whamamaa ile atua. Amen. Wa na whaia ngā luenga le leo Keriso Iesu. O le whamoe moe tusi nei Eperu. O le ofo ina mai o le tumu atua toa. Ma le silisili ese o le alii o Keriso Iesu. E le ai asa si me sili atu ilunga, e le ai fo se me tutusa. Amen.
Lona winga sili mea uma, ele fatu saine se mea. Ia le alii o Iesu. O tanga lulue ili ngau singa o loa. E ngā osi le lei ina ia tā ua o loa, ma mea e whaia. A wafo i o mea e whaatau atu e maua maini tupe. Amen. E le whatanga whaia. Matua ngā osi le lei a iaini o loa e whale tonu, e toe whafo i lava. Tātou whalongo te leo teimi, e toe sau e whasalaunga toe momoli atu tā vale, tā umaile ngol tā vale o le isusu mo i tu a inga tā vale ma tau sanga. Amen. Ona iaini mea ua le lei na whai. A wai le ma whai ona a vel tangata mwhatau, se mea whale tonu. O mātua e ola whautauta le lei ma aima mau. E nau ai la tau ia na o mea le lei. E silisili ma le lei mo ala tau whanau. Amen. E le aima se matua e mana o e toi lalo le savalinga santama. Pele le lei ala e ui aila na whanau. E la tau te tausi whanau ma whanga i mea le lei. Ina ia tutupu o la tau tino. E la tau te whaatonu a la tau whanau ma o ai upu tonu. Ina ia tutupu o la tau mawhau. Amen. La tau te tausia whanau ala le upu o le atua. Ina ia tutupu i lunga o la tau o langa whale anganga. Ina ia taito tasi i la tau. Ma pipi i taita inga tonu ma sao le lei. E whaia ia la tau vilfilinga i le o langa. Amen. Ina ia la tau ilo ai whao ngā le lei o la tau taimi. Amen. Whao ngā te tau taimi. Ina la tau ilo le lei ai whaalu o la tau taimi me tau me tonu. Amen. Whaalu ai ma la tau tāleni. Ia matuu iai me tā ua ia la tau. I mea ia o la tau whiwhilia ua tonu ma sao ato atoa. Amen. Ele ngata e nama whaale leia so se whaenga o la tau wolanga. Ina ia whaititi ai le ola whamau. Ia po whamau mau le ola. Le ola le whautauta. Le ola so na whai. Ma le fia whaia o mea te tau. Ma le olanga le nei. Awa o tangata tele na iloa mea. Le aise matua ele o ia mwhaatonu whanau. A le loto o tangata na tele fia whaia. A o mea ia tatau o na atia e ai o tatou wolanga. O le taimi nei o tatou iai, o tatou iai nei le taimi e tatau wai. O na tatou tau wivi whaatasi matutu whaatasi. I uwinga moni whaaleanganga. Ma tatou sava vali whaatasi anga iluma. I le whati nonga o le o langa e whetau i le lei. E tusa malfina ngalo o le atua. Tutu whaatasi, amene. E tau wivi whaatasi. Au waile mawhai ona moa whaapito tasi il fina ngalo o le atua. E tatau ona tutu whaatasi tangata tutusa le lei. Le lato whati nonga o le afionga le atua. Ia, maave se aile me popole ai o tatou loto. A tatou whati noa whapena. Tātou te le toe popole, le toe whapole ino tātou loto. Ini mea ale lalolangi e lea o ngā. Pau wale mea popole ei o tātou loto. O le atua, malfina ngalo o le atua. Ina o tātou iloa le lei. E le aisa si mea e sili atu. O le fesili. Le asa isi mea le lei e mawhai ona e filfilia. E sili atu na ilo o le ali o Keriso Iesu. E iai asa si meo le olanga e mawhai, ona e tango fili atu, na ilo o Iesu. O le tari ai le aise mea. O le mea le ufautala i whapea tom ta upu, o le silisili ese, o le alii o Iesu. E le fasili ai se meo se olanga, amene. E le fasili ai ni a tātou tūmani tātou wanga nuu. Ia Iesu, amene. Hallelujah, praise God. Mo tangata umala ele italia Iesu, ele fatua tua ile atua. O lo ola, na te ola inei. O lo e ola mo le lalolangi. E te fia sa ili mea le lalolangi. E te fia fatino mea le lalolangi. Lona winga e ngata i lava inai le lalolangi.
Lona winga na le lalolangi e te tau mawhai e sa ili lona mamanu. E sa ili ai le vi inga. E sa ili ai le pule. Amene. E sa ili ai le tūlanga sili atu oe. O le fia sili, ma le whamali e ina o lo lava loto. Ma e ola i lava oe, mo oe lava. O mea na le laulangi. Aleluia, praise God. O le ola mo le li o Keriso. E ati na e aimea le lei o tātou wolanga. Ma tātou tau ina atu waile silisili ese o le li o Iesu Keriso. Isi o tātou uso a tangata. E le mawhaina e sona tāla ia se mea te iloa. E leo se mea tātou mao ngā mo se tasi tangata. A le mea lea ala ina Faamalosi ai tātou tau atu le li o Keriso. Ona ile aisa se sili a Iesu. Ele ai asa se sili a Iesu. E ui lava sa iai o ia le tino tangata. A o ia o le atua. O le mele a telena le malamalama isi tangata. Ona e whale tino o la tau mawhauwhau. Whai maitus pa ia e le malamalama tangata whale tino i mea whale anganga. Sei whana ngawa ia te oe le anganga o le atua. Ona e malamalama le i mea whale anganga. Amene. Ma e loa ai mea ua tau ua whaia le atua, ma tu ue le atua, ua tau le atua. Mo ila tau oe alo lofa atu i le atua. Ele i o ele i maua ta ua. Ai te maua pea whai e te Faamalosi pea. Amene. O la aua tu ese mo oe. Ai te maua pea whai e te tau nuu. E te o i le tumutumunga. O le ola ia Keriso Iesu. Pe ona whai atu o le ola mo Iesu e atia e aimea le lei o tātou wolanga. E le ma whai ona e ola mo Iesu. Ai wa ailo wolanga. E le lei mea te whaia. E le lei au whai unga. E le lei mea te nau iai. Te iloa e selmana i o tala te malo o Paulo. Whai mai Paulo o mea e whaia tangata. E tausini o tangata. Ina ia maua le taui e pala. Amene. Au tātou. Ia tātou maua le taui e le pala lava. O le mea nai whai mai eila apostolo Paulo. E a tui e le misilan tui. A ta moe fo i e le mwhale tonu. O le ata manino na tangata wana i loa le sili o le li o Iesu. Amene. E le mawhale tonu lana mamoe. O lona whati nonga mea e whai mai Iesu e ato tona le lei. E tau mawhai i a sao. Mea lava. Ia awane i sasi se mea na te whai i luma o le atua. O tangata iuta ia. Sa la tau tusia tu la fono. Ma la tau tausia. Polo a inga. Sa whaia pea lava e la tau tapua inga maasani. O la tau perfecta. Sa la tau whaamatala ina folanga le atua. Ma whaali atu isi le au wala o le whaamangalonga. Ma le whaaotanga. Lea na u whaalongo nei o tau whaamatala e lia. Le vele ngā vau. Ai tasi na me whaatusa iai mo le whaamangalo. O le whaamangalo ma whaangalo. E whaatusa i le vau e te velea umailunga mona. E te leto e vai atu iai. A le whaamangalo ai le ngalo. O lo tango e moa le vau. E te vai atu ai le vau e te tupu ai fo. I lono minga ua whaamangalo ai le ngalo. Ai mana o whaamangalo mangalo. Tango e vele umailunga. Amene. E whapena le mea na whaia Iesu ia te tātou. Rei matua ave ese a tātou wangasala. Aleluia. Ele ave ese ana oni nai mea. Ai whatotoe ai nisi mea. Whama mawhai pēle o langa. Iesu wa lea na wala au whapea. O tō uma e tinga aina ma maftia a venga. O mai. Wala au ia te ia. O fo mai a laulangi. Se ilonga to tongi au tupe. Amene. Ai al taimi te whaalonga i tala le te whaanoa noai. Wale au ngāsi tong fiti. Wa whātalitalioti wale au ngāsi tonga fiti. O mea le atu ui le atua. Amene. E pule le atua ilo tātou wala. E pule le atua. Ai e ola fia ona o laia te lua mafuta le leima le atua. Ma e savali e tusa ma mefi na ngalo iai le atua. Amene. A e oti, e te oti mo le atua. A e ola fo e pe o tala Paulo. Pe tātou te ola, pe tātou te oti. O tangata o le atua e tātou. Oi lai fo iai.
tangata wa lātou talia Iesu i o lātou wolanga. E ola mo le atua, e oti fo'i mo le atua. E ola fia, e ola le masosalo, e ola tu ina atu atoa o lātou wola i le atua. Ina wa lātou i loa le silisili ese, o le taulanga na whaia le li whaola o Iesu. Petai, o Iesu Keriso, e ui ana sa iai mea na whaia tangata i utaia. Sa whamatala e lātou perfeta, ia whamatalanga, e winga i le atua. Sa lātou whaia tapua inga masani, petai o Iesu Keriso, na fio mai, mana whaataunu uina, tu la fono ma perfetanga. Whaato i lalo lenga sala mata lepe, pa umma sa si o mia ai, ma punitia ai le vau tangata ma le atua. Amen. Le tau tala iai Paulo le Tusi a Efeso wana talepe la so loia i lalo pava e loto. Sa vai lua i nai tātou. O le ngā luenga nai le whaia se kāle sia. E le whaia se tangata ola. Ngā o le li o Iesu. O le pāsa vai tangata ma le atua. O le angasala. Na ia tu whasa o loto tangata i le ola e whaavavau. O le whe aulena. Sa whainga tauna talia e tangata i utaia. E uina sa lātou sa iri le tele o tausanga. Ma whaatalitari le lātou mesia. Ai sa puni tia o lātou mawhauwhau i tūlanga wa lātou tapua inga. Ma whaawawa i pēa o na lātou tapua i o lātou lavatali tō nunga whaaleanga nuu. Ma wha o ngāta latu. Tele wha o ngā e tangata Eperu talatu. Sa manatu i lātou, a muli a Iesu, o le atau fia i mea ia lātou te whaia. O le ave e se ina mai ai mea ia lātou te whātou nua, lātou te whāti noa, mewa masani ai, mewa fia ai o lātou wolanga. O lātou manatu nasa ai. O le ave se mai ai a lātou pūlenga, o lātou malosi anga. O le ave sea mai ai le toi tau atu o mea e whawai. Amen. Praise God. Tango e whapea uli mai lo mata. Pea fia moi. Anga o le te vai atu e whapea le emogaka. Puli hao e ai ngai vai kango i olo ai o mata whaala. Praise God. Ai whaalongo mai. O le tasi alea teimi moel janga tolau. Au vai nei o matamata i isi whainga lo tō taimi moel tatalo. Au ngā menge ke whaaro ka mapue o ka ngaka. Tau whainga ngofo i lunga. Wa umanga ma moe. Ngā wha moel tatalo. Au ngi wha moe tato i le upu o le atu. E ui ala ina sasa ili li tele o tau sanga ma wha tali lato mesia. A o mea sa puntia i o lato mafofau. E le fia tu ua mea masani. Amen. E whaia pea peo ni mea ua whaiso. Le whainga o lato tapua inga, lato te whao ngā ai. O putu, manga nu ua whaai utaia. Sama natu i lato ua me o le muli a Iesu e le. O le atau fia ai mea uma whapena. O le ale taubi ai mea alofa. Ma o le ale whaonga ai na i o lātou ngafa ma o lātou tofinga ma walulunga. Ma te ena ai le poto lo loto sa o ina ai lātou sa o onga ai e tusa ma le upu o le atua. E tele i o langona whapena. O whainga whatau wā. Ma whi naunga i lotu. O ni winga i e whapolkiki. E le moni. E wha ole. O ni mea e wha e taua wa oina. Ma le taua loa. O ni mea e tau wha lata. Ma tau wha se. O tangata i o taia na avea ma kelsiano e leuloa i senturi. Sa lātou tau ma whai foi. E toi foi i o lātou, i a lātou whainga masani. Ma toi se i tua nga i le lotu i o taia. Sa fia lātou whainga o lātou lotu.
Au ai sa ili ai fo i mahala tau mea. E mawai ma mea mana na o iai. Le ngata na ona ole le mautonu ili tu ua o lato anu nguu. Ma mea ta ua ia i lato. Wale ua whaadua whesasia i o lato mawau fau. E o mai fo i vai taimini. Ole alawa e tupu le zato wolanga. O aso nei o tau mawhai fo i nista ngata o ta ua fo lele o whao la ina ma whapea o whatua tua i le tua. E toi fo i whainga sa masani ai. E whatau nu ina ai mana onga whale lotu. O sili atu lea ia i latou. Nai lo leu ngai luma. O leo langa whatua tua wha maoni a Iesu. Le alo le atua soifua. O leo na ia i luma. Le ola whatua tua ai wau nai le whatinonga o me whai. A tātou. Te ola wha maoni le atua. Ola fia i le atua. Whai mai le apostolo Eperu o Paulo. O le nei. O lo manatu o le au ngā mea umalava. Ona o le silisili ese o le poto i la Keriso Iesu lo Alii. Ona o ia o whaale au ngā ina mea uma. Ma o manatu o ota lava ia mea. Ina ia o maua Keriso. Ia maua fo ia au ua ia te ia. E le ia te au sa wami o tonu mai tu la fono. Ai peitai. Na o lea o loo i le whatua tua ia Keriso. O le ami o tonu lea mai le atua i le whatua tua. Ina ia o i loa o ia ma le mana o lona toe tu mai. Ma ia whaatasi au i ona tinga. Ona ua whaatusa ina au ia te ia i lona maliu. Pe a whai lava. Pe a whai lava o au. Pe ma whai lava e au ona o atu i le toe tu mai. O e uoti. O lo tusia upu ia no vai atua i Filipi e tolu vai upu e valu e o sutasi. Sa manatu Paulo e mea uma sa ia vea maona wha moe moenga. Sa wha moe ia ilo na o langa. Na ia whapea. O ia mea ua lea o ngā. Ina ua ia whatustusa ia mea i le silisili ese o le Alii o Keriso Iesu. Manatu ua whatusa i tātou i le maliu o Iesu. Amen. Praise God. Tusa o le maliu o Iesu o oti tātou. O whea le mea toi ofi atuai nisi mea. Aia tātou i loa. Ola ma muli le li wha ola o Iesu. O le wha matalanga lea mai le loto. I le loto langona. O le loto winga i le mafutanga. I le mafutanga al tangata ma Keriso. E sili atu ona tā ua lea. Na i lo o nisi lava mea o le olanga. O le mafutanga al tangata a oe. Ma le alii o Iesu. Le mwhaina i tau aviani mea se lua. Amen. Le mwhaina au auna ini atua se lua. E tasia. E tu umalo wola i le atua. E le aia sa si mea tu sa atu. Ma mawalunga tu lona fia na ilo le ave umalo wola i le atua. E alan tatou le langona o le tu atoa. Amen. O le ave umaa. Ai wa tātou loa lava. O mea le lalolangi e ngata mai. O mea le lalolangi e te le manui ai. Ai wa au mai ai le atua. Le mea silisili o lona alo lea. O le iloa Keriso e tatau ona avea ma o tātou wha moenga tu pito. Au ai le mawhai ona tātou wola. Na oi tātou. E te le mawhai ana e ola na oi. E te ola wha lango le li o Iesu. E te wha moe ia Iesu, o nistangata, ua wha lango ia Iesu na mea na o ai. Ai whai maitus pa ia a whai e ngata i leo langa mea tātou te mana na o ai, i le atua. Amene. Ua sili lo tātou mālia. A tonu e whai a le atua mea tātou te mana na o ai. E whatau nuu lava. Ai a whai na pauna mea na te mana na o ai le atua. O nau e lotala e tusa ma le upo le atua. Toi ma fau ma le whai tete i lau whiwhilinga. Po a mea e te whataua. Whiwhili whalelei, amene. O aso uma tātou te whiwhili pēr. Leanga tele mea whiwha salava ai o tātou luma. Whilava sai o tātou luma. Amene.
E tele ame whalawelave. A so se mea te tau atu e mea whapena, e iai alau whiwhiringa e whai. Po le mea lea waso whaalawa e te muni muni ai. Pe te tu mau pe lo wali i o lena maliu mo oi, aleluia, praise God. O lena whamanga loina o anga sala. Mana ave e seina, mea leanga umma o lo wolanga. O whaali manino maila e pelu le tu langa i loa, ma whamatala ina ai Iesu, le identity o Iesu, o ia lava o le atua. O ia o le atua, aleluia, praise God. A tatou ta ua whapea o ia o le alo o le atua, e whaolinga mai e pe e le tutusa ma le atua. A o le atua o le utino tangata, amen. Praise God. Whai mai le whai upu e mua ma le lua. O le tatou tusi faitau len faitau, o le atua, o le na feta lai mai ana mua i o tatou tama, e le au profeta, ma ua i mai tonga fiti ese. Ua feta lai mai o ia ia te tatou, i nei o na aso e ngata ai e lona alo. O le wa tofia e ia e whai mea umalama mona tofi, na ia whaia foi e ia, na ia whaia foi e ia mea uma. O le talafoni na Ioani, ele aise mea tasi na whaia e le whaia e ia. Sai le amatanga le upu o le atua le upu. Sai le atua le upu o le atua le upu. Ele aise mea tasi na whaia e le whaia e ia. O le upu o Iesu. Sa whao ngala e le atua le tele o awala e tau fisotai mai ai. Le whi au le o le ola i tangata. Tele mea na ui mai ai le atua i le whi ngainga tuai. Na ia whetalaia i saia i whaalinga. Na ia whaailoa ia kopo le miti. Na ia whaali mai e ia lava ia Eperu o Mose. Ma le tele o isi awala ese. E maasani le lei tangata Eperu. E la tau te iloa le lei tala nei o whengainga tuai. E maasani ai. Awa tala le whengainga tuai. E le o se mea whaingata ia te ila tōna tai tonu iai. E le whaingata whai ala tōna tai tonu e whaali mai e le atua. Lona lava whina ngalo. Pei tai o se mea e ofo te le ai o la tō mawhau. O le whaapunga lea o le whaali mai e le atua ia lava. I lona whetalai mai e ala i lona alo o Iesu. O Iesu o le whaataunuunga. O Iesu o le whaatumutumunga. E maua lunga. O whaalinga le atua i tonu o le whaasolonga i tausanga uma. Mai i tausanga mawai. Se i o mai tātou teimi. O whetalai mai o ia i tātou i nei o na aso e ngata ai e lona alo. O le wato fia e ia e whai mea o malama. Mona tofi. Na whaia fo e ia mea oma. Aleluia. Aleluia. Apo pese tātou vi inga. Sa au whalongo i le tauma whai mai o le taitai vi inga. Ina ia tātou pepese. Ma whaatino i o tātou o langa. Upula tātou te pepese ai. Amene. A whai mai le pese o tātou te tō tutuli uma. E tātou tātou tō tutuli. Amene. E sao. Ai a tātou pese tō tuli ai le tō tuli. Ua na se mea sau le ngutu ai le whati noe oe. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ile e feso e mua whai po lufu tasi ma le lufu lua. E silisili lava ia li sili uma. Ma whai pule. Ma e malolosi. Ma alii. Ma ingoa uma lava e tā ua. E le ngata ile o langa nei. Ai o fo'i ile atali. Wa ia tō fo'i mea uma lava i lalo o ona mai. Ma tu ina atu o ia e whai maulu o mea o malava mole ka le sia. Le ale winga o le mea wa tu mea umma i lalo ona mai. Wa pule ia li sili. E mamalu atu ia li sili. Amen. Praise God. Kei lofa i mai tala ta vita tau whatustusa ia i le atua. O ia o le uli mate. O sila fia le atua o le ele na whai ai. Amen. Praise God. E taimi tātou te whapei whai, o ia te lei loa le ainga nei, o le ainga tupu. Le ai, o le ainga tupu wa tu ui lalo a ao le li o Iesu. Wa tu ui lunga le li o Iesu.
Praise God. A tātou i loa le lei Iesu ma tātou talia wha maoni. Le li o Iesu i o tātou loto. Ona iai tātou leo mea lava tātou te mana o mia. E la vea ina ai tātou mai i a tātou wangsala. Ma maua i tātou se maftanga silisili ma ato atoa le lei ma le atua. Na o Iesu lava na te whamanga loina a wangsala. Ma a wangsala. E le whamanga loa wangsala te whaifi au. Amen. Nā o le atua. Nā o le atua lava. E le ngata ina o Iesu. O le sui tūlanga moni lava lea. O le atua. Peitai. O ia lava o le atua. O ia tonu lava lea. O le na feta lai mai ana mua i le au profeta. O ia le ana ua mai i au wala ese i le taimi o le whenga tuai. Sa ngā lulu e whātasi, le alo ma le tamai le fuafuanga, ma le whawhaina o le lalolangi. O le alo e whawavau. E le aiso na amatanga e le aiso na ngātaanga. Le mea le whai mai eio ane, na ia whaia mea uma. Na ia whaia mea uma lava, Faitau ia Iesu. E le ai foi se mea tasi na whaia e le whaia e ia. Ko lose mua whai upo e sulima sulono o ia foi, ua tusa ma le atua e le vaia. O le ulu matua o mea uma lava ua whaia. A wana whaia e ia o mea uma. O mea le langi ma mea le lalolangi. O mea o vaia ma mea le vaia. Ono fua alii, ma silisili, ma whaipule, na whaia e ia mea uma lava. Na whaia fo i mo ia. Po le alawa le mawalunga o le ngole li. Na whaia le atua mo ia. Amen. Ma tuu mea umalama i lalo ona mai. E le aia se tangata na te whaoa. Le mawalunga ma le silisili ese. O le Alii o Iesu Keriso. Wa fesota mai e le Tusi o Eperu. Le mana whaaolo le atua. Malona mana na ia whaia ai mea uma. I se isi whaapunga, o le mana lea na ngalue ina ai laulangi, o le mana lava lea tasi, na mua i whaamama ina i tātou, ma ave se ina a tātou wangsala. Aleluia. Le leva na tātou tau ma whai sao loto. Amen. O ka se umi o tātou polonga. Ai lai aia ua wai mai whainga le atua se yo na tātou loa whaamawalalo i ona numa. Ma tātou talia lo na alo. E whapea whiala ona toi whaaseina tangata i o lātou manatu whapea. E le whaamanga loina le atua i tātou. O le mea moni, e le aise tangata, e le aise angasala e te le i le atua. O le o lo o ia pūlea, ma whaafoeina mea uma. Na te whaamanga loina i tātou, pēr tātou o atu i a te ia, e ala i lona alo. O le ngā luenga wa mae au na whai. Amen. Praise God. Pe ano whalongo mai o tā ua e Euseli. Wa mae au. Wa na whai e Iesu. Whai mai lai na muli o le whai upu nai tolu. Na ia whamamaina ia lava tātou wangsala. Ona nofo ai lea o ia i le tūtau matau. O lea silisili ese lunga. O upu ia ona nofo ai lea o ia. O Iesu i le tūtau matau o lea silisili ese o lunga. O le alo na winga. O lona winga wa maa e ala na ngā luenga. Wa tau nuu. Wa o le iunga. Wa maa e ala tau langa sa ia whaia mo i tātou ma le lalolangi atoa. O le swafa Iesu. E silisili ese. O le swafa Iesu. O le suli. O le alo e tōtasi o le atua. O le swafa lava lea. Na tuu ina atu ia te ia e lona tama. E silisili atu na ilo o ingoa o angelu. I lona wha maulalo mai na tuu ina ia le atua le swafa e sili swafa uma. Ina ia tōtu tuli vai uma.
Ma tau e lau whaiva uma. Amene. I le swafa o le li o Iesu. A whai e silisili ese Iesu. E te tau voi on silisili a tātou mea whai i le atua. E te tau voi on silisili i le ofo ina o tātou wola i le atua. E te tau voi on tātou wha silisili pealo o tātou atua. A wae ui lana man silisili. A o ia o le atua na wha silisili ina i tātou. E ia wha silisili ina i tangata i lona whina ngalo. E alofa i tangata. A wana whaia i whatusa o le atua. Na whaia i fōlinga i le atua. Wana o Iesu lava i tō tasi e mawhai. Ona whamanga loina a wang sala. Waia whamao nia le whamanga loina oe. Ma lau whaolatanga. E ala ilona maliu i lunga o le sa tauro. Wa lava le nai te iloa e moni. Wa whamanga loina oe. Wa whaolaina oe. Leanga sa whaatau tau le sa tauro. Aleluia. Oi nana wheta lai mai ai ma lele mai ai. Ua tau nuu. Aleluia. Whai mai tala Ioane, sifulu matfitu whai upo tose fulu. Ua talia le vineta Iesu, lunga na sa tauro. Ona wheta lai ane leo ia. Ua tau nuu. Ua whangau ngaulo nao. Ona tu ina atu lea o lona nganga. Ua mawhai nei, ona e maua le file muu whatasi ma le atua. Ma le winga moni o le ola e ala i le talia o le li o Iesu. Ma whatua tua ia te ia. Awane e talia nisi mea, nisi mau filfilinga se se. Filfilinga le au ngā. Ni mea tō sina i eilo loto. Awane e talia mea whapena. E avea ma mea sui ai e sui lo o langa. E te avea ai mea vai vai. E tu whatu langa, i le tu langa o Iesu. I lo o langa. Whatu ana o Iesu i lo o langa. Amene. Whasili pea o ia i lo o langa. Ua whala ina mai e Iesu lo tātou sao atu i le atua le tamā. Na ia tū i le vā mo i tātou. Ina ia tātou loto te tele o atu le tamā. Ma o tātou mana onga. O le mea naha e tatalo i le atua e te ui atu ia Iesu. Amene. E leisa se mwhainta talo sao a i le atua alu sao i le atua. Whai mai Iesu e le alu atu se tasi te mape a le ui mai. Ia te au. A tātou vai vai. E ma whai ona tātou o atu le whātua tua o mauti noa i le atua. Mo lana whamanga longa. Ma lana fsoswani. Tau tino i le atua o tātou o tangatanga sala. Tau tino i ailo vai vai. Wa ave ese Iesu leanga sala. Sa whai ma pāpu puni. O i tātou ma le mamanu o le atua. Le mi whaina e o le mamanu o le atua. Wa ave ese Iesu le pāpu puni. Wa ave ese me leanga. Wa ave ese i le loto leanga. Amene. Wa ave ese le manatu whapito. Wa na ave sea mea uma. Ina ia mawhai. Ona e ulu fale atu. Ile mamalu o le atua. Praise God. Peitai. E ta tauona tātou talia lana taulanga mo i tātou. E ala ilo tātou talitonu ma whātua tua i a te ia. Wa ia whamanga loina tātou wangasala. Wa ia whamamaina ma wha ato atoa ina i tātou. O lana taulanga. Wa manino aile au wala mo i tātou. Tātou te mau aile ola e whavavau. O le whasolonga o le ngā luenga. E mawhai ai ona avea tātou matangata mātutua i le whātua tua. Ia whaau ngā ma whaalu ai lo tātou taimi. Amen. Praise God. Aua le maua fua le ola i mea le au ngā. Aua le whaalu va lea lo marosi. Whaalu le mea e te iloa. E au ngā i lo wola mo le li o Iesu. O le tui nātua oi yaso taitasi umai ala i lau au nanga. E fua mai ai māti na e ai le avea oi. Matangata matua whale anganga. Tō anga e ai le upu le atua, tulou. A tātou mātutua i le whātua tua. O le ale whaingo fie ona toi lulu ina. Pēlia ina i tātou. I whaoso songa ma mea le lalolangi e le tū mau. A mausali, ma tātou mātutua whale anganga. O tātou tangata fia fia.
Fia I totonu o lo ainga. E te iloa fofo so se mea Faitau di whaimwhala velawe. O a me wha lava atu I totonu o lo ainga. E te fia lava. Awa wa velo o langa. O se o langa ua matua I le upu o le atua. Amene. Ua matua lo whatua tua. Wa e mawhaia. Ona te e atu. Tonga fiti le li o le lalulangi. E le mawhai foi onto e manu e lue. Lo o langa. Ua mausa li le atua. Pea whai e matua lo o langa whatua tua I le atua. E te le toi manatua I mea le lalulangi. Ai sauni lo o langa. Sauni. Mo le afio mai o lo tātou whao lo Iesu. Whamanuia le atua lo loto. O le whiau nā mo tātou. Mana ia ia. Vai aso le tātou whaalongonongo ai le mana o le viinga. Ai saulangona fo I nā taimi le mana o le viinga. A tātou o mai luma o le atua te le te vava ai fua po a mea whai le sise I e whateitai ai. Wa e sau hawa e loa. Le silisili ese o le li o Iesu. Wa sili o ia I angelu. Wa sili ali I sili uma. O ia o le li ina ia sau nia le o la tanga mo I tātou. Le anga sai ai o ia I le amatanga. O ia fo I o le ngata anga o mea uma. Wa lata na fio mai lo tātou whaola o Iesu. Sta mai fia sili ai tu atu. O e whasili Iesu. Aleluia. Whamanuia le atu e lo loto.